Nisoenggipa sakantikon ia Brin Bawi channel-ni gital video-ona rimchaksoa. Ripengrang, ia video-ba an·ching aditaming news update-rangko kan·dike knangna. Ia video-ni skanggipa koborde, Meghalaya government Byrnihat-o air pollution-ko control ka·na mingsa pilot project-ko a·bachengatna miksongenga. Uan Mumbai-ni Zero Carbon Tech 24 Private Limited-ni tarigipa Advanced Solar Power Air Purification Machine-rangko jakkale nina am·enga. Byrnihat-o dingtang dingtang factory aro industry-rang rang·san bang·baani a·sel, batanggimin report-rango Byrnihat-ko India-ni pollution ong·batsranggipa biap ine declare ka·arangko nikna man·a. Uni gimin air pollution-ko control ka·na Meghalaya government ia Advanced Solar Power Air Purification Machine-rangko jakkale nina miksongenga. Minggipin kobor, Delhi-ni Bharatiya Janata Party mijal Bristibar salo Aam Aadmi Party-ni headquarter office mikkango protest ka·angaha. Ia protest-ko Delhi-ni BJP President Harsh Malhotra nakdilangaha. Uamangni protest ka·ani a·selara Punjab-o exam paper leak ong·a ine matnange Punjab-ni Education Minister Harjot Singh Bains-ko resign ka·china dabie ia protest-ko ka·angaha. Punjab-o Aam Aadmi Party sorkari rikani bilsi 4 adaon changdok exam paper leak ong·aha ine Delhi-ni BJP matnanganikoba dakangaha. Minggipin kobor, Cockroach Janata Party-ni dilgipa Abhijit Dipke Patanjali company-ni co-founder Ramdev-na aganchakanga. Batanggimin salo Ramdev CJP-ko, Gen Z-ko aro student-rangni protest ka·ako criticize ka·e aganangaha. Ia protest ka·aniara India-ko namgija biming man·ataha aro a·songko rikengon parliament-chisa rikenga. A·songni ramarango protest ka·achi ong·ja ine Ramdev aganangaha. Uni gimin da·ode Cockroach Janata Party-ni dilgipa Abhijit Dipkeba una aganchakaniko nikangskaha. Na·a politics-ni bidingo agangija man·a dipet na·a nang·ni namgijagipa product-rangna gisik on·bo, uarangko namdapatbo, ong·jaode company-ko chipatbo ine ua agananiko dakangskaha. Mingsa kan·dikgipa uiatani, jemangan an·tangtangni business-rangko a·bachengna miksonge ba chanchie donge, maming idea-rang dongjae indin chanchigrame dongenga ong·ode, na·simang ia North Garo Hills a·jani Rari Bolongre a·palo NJTC BPO-o business-na training on·gipao bakko ra·na man·gen. Iano salsnina business-ni bidingo skigen aro iano skianiara business-ara maia, maidake an·chingni gisikko business-na tarigen, tangka paisarangko maikai jakkalgen, maidake tangkarangko manage ka·gen, business-ko maidake tangdoatgen ba namdapatgen, customer-rangko maidake jakkalgen, aro maidake marketing ka·gen, iarangni bidingo chu·gimik skianiko on·gen. Ia skianian salsnini ong·a, aro ia skianio bakko ra·na inode dongkameba ra·na man·gen. Iani fees-ara jemangan dongkame cha·kame skie ra·genchim uamangde salsnina 3000-ko on·na nanggen, aro jemangan re·rurae skigenchim uamangde 1500-kosan on·na nangaigen. Gisiko nanggiparang donggenchim ong·ode, screen-o on·gipa phone number-na contact ka·bo, uan NJTC BPO-ni nokgipani phone number ong·a, unona contact ka·e re·angna man·gen. Minggipin kobor, 2027 bilsini September jao Meghalaya Assembly-ni autumn session-ko Turao ong·atgen. Ia kattarangko Meghalayani Chief Minister Conrad Sangma mijalo Turani Chinap A·slang songni manderangna a·a pattarangko sualani somoio aganangaha. Ua Assembly session-ko Turani New Conventional Hall-o ong·atgen ineba Chief Minister aganangaha. Minggipin kobor, Assam government chi bana ong·ani a·sel nisiatako man·gipa manderangni loan gamaniko jadokna dontongata. Da·o obosta ong·enggipa biaprangoni jemangan nokni loan, education loan, gari loan, self help group loan aro farming loan-rangko ra·a dongachim, uamang jadoknade ua loan-rangko gamna nangjawaha. Assam government da·o ong·enggipa obostarangko nigrike ia kamko dakna tik ka·aha. Iarangsan ia video-ni koborrang, nisoenggipa sakantikon mitela, ge·gipin video-o minggipin koborrangko an·ching knangskana.